Televidente, bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out bo nos un gran honor di hunto cu nos nos amigo Alexander Hodge, un di nos corredornan top cu nos tin den distancia largo aki na Aruba, cu kende nos lo bay combersa awe den Time Out. Awe nos bay un Time Out cortico asina aki. Ora nos bin bek, nos tin mas ke manera aki e grandi den caredanan largo, distancia largo, Alex Hodge. Televidente bon bini da danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku Alex Hodge, Alexander Hodge, nos koredor elite den distansia largo. Alex, bon tardi. Bon tardi, bon tardi Claret. Danki pa tin mi den bo programa un bes mas. Brother, ni solo, ni awa, ni biento, nada ta stop bo. Ki ora mi wak bo ta kore? Bo ta koriendo. Bon, nos tin ku nos tin ku sigui bai, Claret. No matter circumstances nan, nos tin ku keda bai. E ta bedoeling. Awor, ban konta, ban kore, ban repasá e último karedanan di e último lunanan kiko bo kore. Konta nos. Ah, último mi ta tin e kareda di Aruba Bank. El a bai hopi mas mihó ku nos a expect. Mirando ku mi ta bes ta focus riba e e full marathonnan, ke men distansianan hopi mas largo. E 5K nan ta rekirí un otro style di entrenamentu, Mas anto break, e ta mas eksplosivo. Mas eksplosivo, E ya, ta mas esei ta e palabra, si. Korekto, korekto. Pero mirando ku mi a sakrifiká un òf dos siman di mi training di maraton pa mi por a ahustá na e Aruba Bank, el a bai bon, el a bai bon, el a bai basta bon. Hopi mas mihó ku nos mea lo a kere. Ya no, awor ku nos tin un par di kabayeronan ta biendo bek of ban bisa biniendo den e 5K nan ku ta Kelvin Gama, Christian Pereira, nos tin e lider mes ku ta Jethro Sinfleur, nos tin André Angela, dus gainan ku ta letterlijk botando bon tempo den e 5 kilometer ku 10 kilometer. Wow, tremendo. Tende, bo a participa den e Tropical A Fun Run? Sí, e, e banana run, ma mi a participá den dje. Kon la bai? Kon la Esei bai? tambe, esei, esei, esei tambe bai bon. Um, William Diaz ta ta presen, presente na e kareda ei. Um, lastimamente ku e no tabata lokal pa bai ku e premio cash. Dus um, por ku ami ta lokal i m'a sali e promé lokal pa drenta. Dus um, M'a sali di dos lugar overal, pero m'a sali como e ganador overal di e e e careda ei. 10K e Se tabata, tamba no? bai basta bon. 10K e tabata? 10 miles. 10 10 miles? miles. Un Ok, ok. ok, Si, ok. 16 kilometer, si. Ok, bon, bon, bon. Mi ta contento di esei. Awor, um, Diaz aki ta di Colombia, right? Awoki, uh, 6 di november, mi next move ta bai ta um, e New York Marathon. New, ah, bo ta bai, bo ta, ok, bo ta preparando pa esei. Bo ta den, bo ta Sí. den, um, den bo planning di trabou? Sí, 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 sí. Um, nos ta den e planning, nos ta ongeveer un casi tres luna y mei bezig cu esaki. Um, y e ta, e ta bayendo bon. Mi ta gana. Tussendoor mi ta haciendo carredanan pa mi por bo sa acumula un tiki speed kesenan, traha riba e ritmo y e ta bayendo bon. Tende. Ki tempo, ki tempo bo ta bo ta trata di haya na New York Marathon? Well, si Dios a permiti mi, mi ke baha bou di e 2:30. Esei ta e principal, bou di 2:30. Mi tempo mas lihe ku mi tene den full marathon ta 2:37. Na unda bo kore? Esei mi a kore na Miami, Miami Marathon. Ok. Awor na New York, tin ki mas friu ku sa awor aki? Hopi mas, hopi mas friu. Mi ta kere ta mas friu ku Hulanda mes, pero mi ta bai un par di dia tevoren pa mi por sikiera bo sa ahusta un tiki, klimatisá, klimatisá un tiki, si. Awor, awor wak, e preparashon pa un, pa un klima kayente ku un klima friu ta diferente, tòg? E ta hopi diferente. Lastimamente ku nos no tin e friu kinanan. Keme p'esei, p'esei semper manera mi ta mi ta perform mas mihó ban bisa na Suid Amerika òf tiki mas abou ku ta Miami kesei ku ta kayente. E friu ainda mi no a konkistá eseinan pero ya nos ta bai purba atrobe. Nos aki ta mi di di tres bia ma ma kore Philadelphia Marathon tabata kuater grado, ma kore esun di Rotterdam ku tabata ongeveer un nuebe pa dies grado, anto esaki ta New York awoki ta den dies tambe, den dies grado. Se kore ku winter jas, brother. Mi no por, mi no por sacrifica e peso, esei ta e kos, e peso ta e kos. Mas light bo ta, mas lihe bo ta bai. Wak, e ta na fabor di un koredó e friu òf e ta kontra un koredó? Den bo kaso e ta kontra, manera mi ta skucha bo. Uf, boy, bo sa, sendo explica claridad cu te ainda mi no a master e temperaturanan. Bo sa, mi ta bay Panama tin humidity, mi ta bay Hulanda ta friu, Merca ta friu. E unico bia cu mi a prester bon den e friu ta na Miami, pero mitad caminda di e marathon, bo sa solo ta sali, e temperatura ta ahusta un tiki y bo ta core super, pero friu, e halamento di rosea, e dolornan ku bo ta haña si bo ta kamina den bo kara, bo bo kalf, bo orea, e ta full otro kaladat. Full full otro. Televidente, laga nos oiba time out kortiku asina aki, ora nos bin bek nos ta papia un tiki mas di e dolor di frieldat di e manera aki. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku señor Alexander Hodge, nos koredor elite den distansia largo ku ta bai kore den sneu. Den sneu no, den un lugar tiki friu. Wak, bo sa, no, berdad. Pasobra ku e ta, e ta un whole new ball game. Yeah, it's a whole new ball game, si. Pero, pero, I, a ya. bo, bo por prepará bo mes den kalor pa kore den friu? Boy, esei, esei mi no tin un kontesta pa, pa klariat. Esei si mi no tin un kontesta pa klariat, pero nan hera, nan ke bisa mi pa mi bai den un container pa di, pa di ora, bo sa. Mi tin e gelegenheid aki na mi trabou, pero mi no ta riesga di hasel'e. Mi ta gewoon bai klimatisá un tiki anto wak unda esei ta hiba mi. Bo por, bo tin e kondishon si, na impone, i bo tin e kurason pa, pa bo ta, bo ke logr'é, Kondishon, kurason, korekto, korekto, Bo ke korekto. logr'é, si ta hopi, si ta, esei ta mas importante Si, ke si. friu. Ey, esaki ta mi di seis o di shete maraton, no, Claret, bo sa, hende, hopi hende ta purba un maraton pa e prome biaha, nan ta bisa nunka mas nan ta hasi el'e. I, Ora bo hasi el, bo ta ripará kiko hende ta papiando di dje. No, no ta wega, pasobra e maraton ta kuminsá despues di 30 kilometer, 35 kilometer, e nan e kareda ta kuminsá. E nan e dolónan ta kuminsá. I ora bo ta dal na e promé muraya? E nan bo ta dal na e promé muraya. Bo pas'é el, mi ta, mi ta garantisá bo, bo ta safe, pero si bo keda pegá den dje, Claret, ayo lubidá. Bon nochi, ayo bon nochi. Si, ayo bo no si lubida ta tiki hende so por surpasa e e distancia ey. Dus cu bo haci el e respect pa bo mes pasobra no ta e no ta un wega, no ta un distancia di wega. Bai bai core caba na na New York? Mi ta ta train nan dor cu mi rumannan ta ta biba nan, ma train un tiki nan pa mi por a bai Philadelphia. Esei ta ta aña pasa. I mane cu mi ruman homber ta bisa mi, Philadelphia lo ta ta hopi mas friu i di berdad, cuater graden no ta wega. Nos ta bin di 30 aki banda nan, 30, 29. Casi mescos. Pa bo baba i te nan. Casi mescos. No ta, no ta mesun cos. Wow, No ta mi sa. mesun cos. Sigur, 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 sigur. Sí. Pero bo tin cu, bo tin cu tuma cierto precaucionnan extra pasobra bo tin core den friu? Por ehempel, cuminda cu e cosnan? Uh, bo sa, bebemento di awa is, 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 is un must. Bo sa, bo bo ta fully carb loaded, dus uh, mi semper mi ta, mane mi bisa claridad, mi tin mi Morton nan, p'esei nan. Pasobra hopi bia bo ta kore, bo por ta yen di, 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 di um, likido ke koni, pero tog, tog bo ta seka, bo lep ta seka, bo garganta ta seka, bo, e ta, e ta musa manera ku bo ta tin mester di awa, pero eigenlijk bo ta bon, pero djis e kona ku ta pasa ku bo den ratu i ora ta pone bo panic, anto bo ta haña bo ta hasi yen kos straño, kisas bebe demasiado awa, anto bo sa e no, e no lo bai bon, pero ta gewoon um, Keda keda na e kosnan básiko ku bo ta hasiendo i gewoon bai p'e manera ku ta. Paso kere mi, bo bai hasi algu straño un par di dia promé ku e kareda, e lo kosta bo. Wow. Televidente, e manera ki tipo lo kore bou di dos 30. Un maraton ta 42 kilometer, right? 42 Yes, kilometer. 42. 42 kilometer na New York, ku ta basta kalor. Segun mi ta, e freezer di di bo frigidair na kas ta mas kaye, mas kalor ku New York den e temporada ei. P'esei nos ke deseá bo hermano Oh, tur bo- klase di éksito einan na New York. Nos a spera ku bo bo haña un bon papel i logra bo metanan ku bo tin poni bo dilanti, pasobra nos sa ku bo ta un hòmber ku ta perseverá, bo no ta, i bo no ta give up, bo no ta un kueter, atòl atòl, bo no ta un kueter. Sigui su No, no, tras, no. ruman, bo por Nos ta logra. sigui. Pues poder di Dios, Masha mas bien danki. bo bin ku 2.20 ahí pa nos, mi mama dushi. Ta Ey, fiesta, ta fiesta. ideal. Ta fiesta. Bo. Televidente, ke honor awe den Time Out. Un di nos super atletanan, Alex Hodge den Time Out. Thank you. Danki, Alex.